Ära muretse, ma ütlen, kui aitab, siis lased lahti nüüd, jah? No aitab. Liiguta võita Y-it ülesse või alla ükskõik. Ma ütlen seda Z-i alla. Kõrval see alla. Aitab! Liiguta nüüd Z-i teisele poole üles, või tähendab Y-id üles. Y-id. Ja nüüd X-i proovi korra vasakule. Hop, ei, teise poole, teise poole. Ja. Okei. Kõik, aitäh sulle.